mamma mia che squadretta di merda questi qua ma c'è mai una gioia cioè una cazzo di gioia mai una gioia girù solo con quelli scarsi fa cose spettacolari madonna murigno madonna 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 mai una cazzo di gioia ma porca troppo a nonno ma che cazzo te strilli ma che cazzo te stai ma che cazzo voi amo fatto io sonnando tiburtina un altro personaggio ma che cazzo te scrilli ma che cazzo voi ma quanti cazzo di personaggi vengono ma vatti al cambiare il panorino non ci sta a rompere i coglioni ma vai a cagare abbiamo fatto una partita per lì ma stai zitto non rompere i coglioni ma stai zitto io sonnando ma stai zitto ma andate a cagare va andate a cagare un favore dovevate farti ma che cazzo il romano mi mancava ore sono completo ma vai a cagare va stella mortacci